I denne tíma var hallær í mikildag Grínlandi. Hafðu menn fengið lindit fang, þeir eri veðiferðir hafðu farið, en sumir ekki aftur komnir. Sumkona var þar í bjung þegar Thorbjorg heim. Hon var spakona og var kalluð lindil völva. Hon hafði anser njú sjústr og varu allar spakonur, en hon einn var það að lífi. Þann var hatra Thorbjörg vetrum að hon fór að veitslum og búðu þér menn henni mest heimer forvinni var að vita forlag sinn eða arferð. Og með því að Þorkel var þar mestra bóndi, það þúndi til hans kom að vita nær lendamundi óaran í þessu sem yfir stóð. Býður Þorkel spakonunni heim og henni þar vel fagnan sem síður var til. Það við þess handar konum skulle takka. Var henni búið hassandi og lagt undir hana hugindi. Þar skuldi yfir vera hundsna fýðri. En hún kom kveldin og sá maður móti henni var senar, það var hún svað búin að hún hafði yfir sér tuglamatul blan og var sedra steinum aldi skátt ofan. Hún hafði að halsi sér glertalur og lamskins kofra svartana hófði og við innan katskin hvín, og hún hafði staf í hendi og var ragnambr. Hann var búinn með mersing og sendra steinum ofanum knappin. Hún hafði sig hljósku linda og var þar að skjóðupungur mikil, og var veiti hún þar í távar sinn, þá hún þurfti til fróðlegs að hafa. Hún hafði að fót kalfskins skó lóðna, og gíð vengi langa og gað tínknapar miklir að indunum. Hún hafði að hondum sér katskins glófa og varu hvíldjar innan og lóðnir. En hún kom inn, þóndi allum mannum skild að velja henni sýmilíkar kveðjur. Hún tók því sem henni varu menn geðjaðir til. Tók Þorkel bóndi í hann henni og leiði hana til þess sæti sem henni var búið. Þorkel bað hana það að rinna þar áhum yfir hjú og hjarð og svá hjúmbíli. Hún var það malug allt. Borð kom fram kveldin og frá því að segja hvað spakonunni var matbúið. Henni var gar grándr að kýðjamjólk og matbúin hjartur allum kjúkveinum þeim þar varu til. Hún hafði mersingar spún og knýf tannskiptan, tvíholkaðan af eyri og var brotinn af ódrin. En borð var upptekinn, það gengur Þorkel bóndi fyrir Þorbjörgu og spyr hversu henni þjungi þar að lindask eða hversu skapfyld henni eru þar hjumbýli eða hættir manna eða hversu fljótlega hún mun vís verða þessir hann hefur spurt hana og mannum mest forvitni að vita. Hún kallask ekki muni segi fyr enn morgunin eftir hún hafði aðra sofið nóttina. Enn morgunin að áliðnum degi var henni veldra sá búningr sem hún þurfti að hafa til að fremja seðin. Hún bað og hvað sér konur þær kunnu frjúði þann sem til seðsins þarf og varlokur heitu, en þær konur fundusk ekki. Það var letat að bývin eftir nokkur kynni. Það segir Guðríður, hvar kem ekki fjálkunnig nefn vísinda kona, en þó kendi Haldís, fóstra mín, meira Íslandi það kveðir hún kallaði varðlókur. Þorbjörg segir, það þú hafðrúð. Hún segir, þeim þeir það eind atverli ekki alla í engum beina að vera, því að það kem kristin kona. Þorbjörg segir, svað mætti verða, að þú yrðir mannum að líði hér en þú verður það kona engi veri en aðra. En við Þorkel mun ekki meta að það hluti til hafa þar. Þorkel herðir nú að Guðríði, en hún kveðsk gjöra mundu sem hann vildi. Slóku það konur hring hjalli, en Þorbjörg satt að umbi. Hvað Guðríður það hvaðin svað fangrat og vel að engi þundisk hörnd hafa með fingri rann hvaði hvaðin. Sá þar var hjá. Spankonum dankar henni hvaðin og hvað margar þær nottur nú til hafa sunn og þynga fangrat að höra
kvædet var svavel flund, aðra vildu við oss skiljask og enga hljúni oss veta. En mer nú margir þeir hlundir átsýnir aðra varig dúlin og margir aðrir. En kan þér þetta segja, Þorgeil, að hallari þetta mun ekki haldask lengre en í vetr og mun badna arangr sem varar. Sondar var þann sem að hefur leikitt mun og badna von og bræðar. En þér, Gudrýr, skal ekki lána í hon lýðsynni það er oss hefur af þér staðinn, því að þinn forlag mér nú alglingsa. Þú mun gjavorð það herra Grínlandi það er sými líkast þó að þér verði það ekki til langaðar. Þvét vegar þínir líkja unn til Íslands og mundar koma frá þér bæði mikil end og góð og yfir þínum kjungvíslum skýna bjartari geislar en ekki hafa mikinn til að geta slíkt vanlíka sent. En far þú nú heil og vel dóttir. Síðan gengum menn að vísinda konunni og freyti það hver þessir mest forvinni var að vita. Hon var og góð að frasa oknum, geng það og lindi táma hún sagði. Þess hún næst var komið eftir henni af öðrum bú, fór hún það þangat. Það var send eftir Thorbjörni, því að hann vildi ekki heima vera, meðan sling hindruvinni var framið.